lagip ti napalabas. Naimbang nga oras yu amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasayaat akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Marco. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila, ni Ma'am Emmy Mariomes, ni Ma'am Magdalena Kawili, ni Ma'am Lisa Duldulaw, kastamatan ka ni Ma'am Gemma Frutas. Makablaawan met ni MOD's freelancer ka ni Mare Anong Letes. Makablaawan kayo amin kakabsat nga awan ti malabsan. Pagyamanak unay ti ingkay panagdengdengeg ken panagkom-comment dito'y channel tayo. Bueno papagayam, intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Marco. Kastoy man ti rinaon ti surat na. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan nga Marco. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y padas ko. Upat kami nga agkakabsat, nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit. Awan na talgad at trabaho ti inami, iso nga nagsisina kami nga agkakabsat tapno mabiyag kami. Inala ti kabsat day ditatang ti may kadwa kabsat ko. Ti may katlo kat addamot iti ayan ti kabsat ni Nanang. Nabati iti puder ni Nanang ti naudi. Idinto tanagyanak met iti ayan ti ikit ko akabsat metlaeng ni Nanang. Kadagidi agundaway kasladyak ammo ti kaipapanan ti makunkuna a pamilya. Ngamin kadagiti amin anagyanak jak narik na ti panangipateg da kanyak kas kapamilya. Puro rigat ken sakit ti nagdalanak. Katapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Mabisiin ang unay na. Adda nga taing bati niyan tinura kanak. Kitak man iti kaldero na din ako eh. Di pa'y mat naugasan ti kaldero. Anda pa'y iti pa nabati. Isunti ka nak. Kitak man ti paryok. Ang mga nuad da pa'y nabati o mantika lang ti adobo. Adda mat. Dahituin ti ka nak. Mabsugak mat siguron. Marco! Marco! Umay ka man ditoy! Ni Uncle Kaloy da dya. Kaslagong ungat. Apay nga ta. Apay ka di Uncle. Apay tarupa! Anay ko. Apay nga agtapis kayo Uncle. Anya ti basol ko. Di mo't imbaga ken kawasingan ti Jeep tapno nalinis nga ibiyahe kinton madamdama. Uwi na singap mo't itayan Uncle. Kita man analaing no nawasingam. Nakataptapaw. Saya atin matitrabaho Marco. Tapno damat serbim apalpalamutan mi dito balay. Ay, anya ka di ba na, hindi naramid mo, Marcaw. Bagbagam, dahil tasadot naka-anakam, Tanusan, mabalin nanti pumanaw. Isupay apalpalamutan, ha? No anya timbaga ni Kaloy, aramidam, tung palam, dagiti ibagbaganakin ka, iti kasta saan ka masaktan. Maawatam! Oo, nanti. Diyak kung maanusan ti kinulpit dante ka ng Uncle kanyak. Iso na say-sayat lang na pumanawak sa dito eh. Panagkunak. Awan na sayat amasakbayak iti puderda. Makamuditan. No sa dino ti pakadanunak. Pumanaw akong dito eh. Marcaw! Marcaw! Sa dino ti ayan mau! Aldawan ngam di kapayla nakaluto iti pamigatan. Nagado pa iti inawan. Apaya di kapayla nakainaw, Marcaw! Ay, Nora. Oh, apay? Nagtalaw saan ginalay nga kaanakam. Tawan mo dagiti kawusnan iti kabinet iti budiga. Anya? Ti maday. Nagtripan na pa'y abinuong ti silaw ti Jeep. Just kay.
Sigurado adakkel tigastusak iti dayjay. Ay natiawanan bay na Marco. Pumanaw lang arudan. Nangibati pa iti parikot ti salbag. Kasano da ito yan? Nabasbasa ako na. Agraman ti baga naglaon kadag iti badok. Di matla sumardeng ngamin ti tudo. Jak pa yan namuno sa dino ti ayan ko. Ha? Ada sumungod ako, Chay. Ala, amangan no kasla kadag iti mabuy-buya iti pelikula. Amangan no alanak ti driver ket ipanak iti adayo. Amangan no patayin dak. Ay, Diyos ko, di nakbaybayan. Isuron mo niya ti aramidak. Iho, anya ti aramidim din na. Apay nga kalkalintuduan ka. Ha? Kuwa, sir. Sa dino ti papanam, umay kalumugan di ti kotseng. Itulod ka no sa dino ti papanam. Ha? Uwan, sir. Nagimas matan. Nagimas talaga. Oo, inayadam ti mga niho. Di kagta nagtaado pa ti makan. Awan ka agaw mo, isungay inayadam ti makan. Ngal-ngal manay bag. Pasensya kayo, sir. Ma'am, mabisbisi na kami na talaga. Sige lang, iho. Kaadwam timagan. Di kag babain, adupay timakan. Mangan ka amangan. Kayat mo, taagnad kan dito'y balay, Marco? Ha? No kayat mo, ampunan dakan. Agpaiso? Saan na ka pa'y nga amunay nga marik nami ti kinasaya at mga tao? Agyamanak, ma'am. Anya ka din tayo kinunami tayo, iho? Naulpit ti ikit kan uncle mo? Uwan, sir. Naulpit da nga asawa kanya. Kanayon nakmat nakabilan ti asawa ni Auntie Nora. Iso ka diti akin kapuanan iti limitem di tayo, ma'am? Uwan, sir. Anya ti yer mo kumaitan? 2 taon na nagsarda nga iti panagadal ko, sir. Di ka madanagan, Marco. Pagadalan da ka. Agpaiso, ma'am. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, sir. Ma'am. Auntie Delia! Auntie Delia! Auntie! Oh, ay iha, nakaumay ka mat. Ay, wan auntie, imbaon nak ngamin ni mama. Umay ko kano itadtoy linuto na nga kasava cake. Ramanan nyo kano. Ay na, nagsayaatan. Ay, iyag mo nga rod tay kabil ko pa'y iti ref. Meriendaan minto inton malam. Ay, wan gayam. Adayam amukan ka ay iha. Ha? Asino auntie? Marco iho, umay ka man biit. Sino ang Marco dayta, auntie? Ampun mi kanya uncle mo. Ha? Amuyo ka di? Inton kwan, agtatakaw day tataw. Apay ka di, Auntie Delia. Ha? Marco iho, ni Ivy, kaanakak. Ha? Naimbag ang oras mo, ma'am. Hello, Marco. Nice to meet you. Ivy, iha. Ang mga numabalin mo at tulungan ni Marco para iti panag-enroll na inton bigat. Ay, auntie. Awan parikot iti dayta. Uray pa'y itan. Mapan kami pa'y ngamin iti mall ita, iha. Kuyugak ni Marco agumatang ka nagiti kasapulan na nga agadal. Mapan kami pa'y agpadait iti uniform na. Kasta ka di, auntie? Okay. Sa paag to lang aro din ti umay dito inton bigat. Agawid tan, Ivy. Amangan ngamin na birbirugan na kon da Auntie Delia kan Uncle Edward. Madamdama pa'y. Nasapo pa'y, oh. Limna kan siya init, oh. Sumip nga ton. Diyak ka ti marabyan nga agawid. Mabutin ka ka di? Ha? Saan mat? Amom ka di, nga idiimbaga ni Auntie Delia nga daampon da, kat sabalit ya da iti panunot ko. Kasla kay ka dagiti mabuybuya iti pelikula,
nga dagiti ampon nga agtatakaw, wenno patayen dagiti nangampon kadakwada, dagiti psychopath. Day tamot lang tinapanunot ko. Idi nakitak ni Uncle Edward. Nang runa, idi nagsardong iti batog ko. Agpaiso? Wen. Agpada ta siguro ang mahilig nga agbuya iti horror. Wen nga rod. Ado dagiti banag nga agparparehas ta. Adayo na saysayati ka sa saad mo, Ivy. Nga minsan mo napadasan tinagrigat. Namabalbalin. Jakon kaya't asublian pa dagiti gundaway nga awanak pa dito ay. Pirmi arigat ko idi. Mabisbisi nanak idi. Pasarawang kanak. Tadidak mo't ibat siyan da ang kalakanante. Ivy. Edward, agpalas ka ang tamangan tayon. Apay lakay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kasla, nagkupit din barong ko. Anya? Marigata na mga umangas. Tinasayaat, itaray da kan iti ospital. Edward! Agreeing ka! Edward! Marco! Agreeing ka! Itaray ta iti ospital ni Uncle mo, Edward! Anya tinapasama ka ni Uncle Edward. Auntie! Ay, Uncle! Uncle Edward! Uncle Edward! Uncle... Tagainip lang, gayam. Uncle Edward? Adda kayo ditoy? Wen, kasang-sangbot ko launay. Apay. Uncle Edward? Apay yan. Apay ngay narakop na. Anyat napasamakan ka. Kuang amin, Uncle. Nagsagit ka pa yan. Apay ka di. Anya tinapasamak yun ditoy. Jakmat amo iti dayto nga ubing. Tanagtagtagainap sa. Pasensya kayo, nanti. Uncle. Apay iho, nabangungot ka kadi. No naglawamot ngamin iti silid mo. Apay nga dito'y kapay sofa, dito'y salas ang naturog. Nabanog kan sa kadagiti aramidam a research paper. Ante, Uncle. Agan-anad kayo akanayon, Wen. Nood na marik na na sakit. Nagpa-check up kayo dagos. Diyo ko mabaybay anti bagiyo. Ang mga nudyak kabaylan, no dadakay sa mapasama kada kayo. Unay ka na ito'y nga ubingan. Apay, natagtagainap mo ka ding at dadakas napasama kada kami ka ni Uncle mo? Di ka madanagan iho, tanapigsa kami pa'y. Awan, ti sakit mi ka ni Auntie Madelia, tanasalunat kami. Napigpig sa kami pa'y agam nuang agtrabaho iti talon. Marco, iho, di kagdanag tasan kan amapukawan iti pamilya. Adda kami la dito kani Auntie Madelia. Da kami ti agbali na pamilyam. Aginggat si bibiyag kami pa'y lang. Agyaman ako ni Auntie, Uncle. Mala, husto daytan. Tinasaya at mangantayo kit din. Nakadasaran ti pangrabyan tayo. Mala, intayon iti kusina ta mangantayon. Lakay, magustuhan nga ta ni Marco dagiti insagana ta? Sana napili ni Marco, bakit? Sigurado ang magustuhan na. Nang runa day ta cake na. Aday ta. Auntie, Uncle, adakon. Happy birthday! Ay, ala, nagtaktak kayo pa'y lahang, Auntie, Uncle. Lakaya kon. Saanan nga usot ti handa-handa. Saan ba't amabalin nga awan handam, iho? Kung ngagpaiso, alakid din. Puyotamon day ta kandila ti cake mo, tamangan tayon. Mabisin ako na. Oops! Mabit lang. Oh! Ay, iha. Itay na ka pala nga ur-urayan. Kunakit din o di ka makaumay. Ay, sana mabalin adyak umay, Auntie. Anya pala ang ur-urayan, Marco. Puyotamon ti kandilam, ta i-video ka. Ha? Sige, puyotamon, iho. Sige.
Yahey! Happy birthday, Marco! O, kat makantay nga rudan natin, Hey, agun-unin ti siyan ko. Mabisin akon. Happy birthday, Marco. Ay. At to'y regalo kan ka. Anya tayo ito Ivy. Madamdaman ton nga lukatam. Ang mga nonyo daw ito ha. Amangan kit din mo tayo putod nga ima dara-dara. Anya? Aywan gayam. Ang mga noon aramidam no bigat. Hmm? Showing itan ti part 2, di paborito ta a horror film. Kaya't mo, tayo tabuya. Ay, syempre abangak dayjay anya. Adda kami ditoy. Ang mga nalipatan niyo nga adda kami laang ditoy. Ha? Ni Antiman? Malahos to pa'y laday ta. Makantay kit din. Ang mga nobisin nyo laday ta. Miss F, pagtaangan kan managayat a pamilya. Makunak nga isunday to'y ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak, kalpasan ti naunday a panawan ti rigat kan sakripisyo a nagdalanak. Pudno gayam ti kunada nga awan permanente, no kasano ti rigat a pagdaldalanam tayo ita, addan tulat tapan nakalagpas na. Kat magunod tayo tinapintas a masakbayan. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa, kan nang iornos, para itipan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marco. Ken ka pagayam, Marco. Awan ti tao asaan nga agdalan kadagiti pannubok ti biag. Kanayon tayo kumaalaglagipan ngano ada oras ti rigat adan tumat oras ti ginawa. Kas kunada nga rod habang may buhay may pag-asa. Awan permanente dito'y lubong. No itakat adda ka iti baba adan tumat oras nga adda ka iti ngato. Ngam oray no anyaman a klase ti panagbiag ti maragpat mo, sapay kuma, taag talinaed kalatta anapakumbaba. Alakastan pagayam, Marco. Kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngag. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan,
ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Maminsan pa'y kablaawan da kayo manen itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Gilbert. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maayatanak unay kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang dito'y YouTube. Ket nakairwamak metten ti agdengeg nukas jay nga agururayak kadagiti pasahero. Siak ni Gilbert manipod probinsya ti San Fernando, La Union. Nasapaak anabalo gapo iti pannakatay ti asawa ken anak ko. Manipod idi arak ti nagbalin adanom ko iti inaldaw. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Gilbert! Bumangon ka ditan. Nakasaganan ti pamigatan. Nagluto ak iti sinigang akar ni ti babaw. Sakit ti ulo. Kasano kat nabarbartek ka manen anagawid iti rabi. Ay na, kaano aya asar dengam ti arak anak ko. Inton kuan agsakit ka iti kastangar aramidam. Nabaybay ampayan ti trabaho gapo iti kaiinom mo. Baybayan na ko malang. Amuyagot nga isulangan ti liwliwak. Isulang ti makaikat iti sakit na marikliknak. Anak, duan atawan manipod natay dagiti aginam. Aklonom kuman tinapasamak kadakwada. Dahil tangarod ti parikot. Gamin. Aging gaita. Diyak kailangan kabailan nga aklonan ti amin nanam. Iso ka sa pulak ti arak. Tapno malipatak. Ure pagbiit lang nga kanito. Iso pa nga siya. May bayandak lang. Ayos ah! Champion ti pulutan nga inlutom pare. Naimas man ang tiagsyat no kastoy lang. Agad siyempre mata pare Franco. Sana naimas na ginom. No sana naimas ti pulutan. Sana ya. Dahita agad ti makagapo. No apay asika ti paborito akainuman pare Gilbert. Kitag cheers ta nga ro din na pare. Cheers pare. Huh! Naimas ah! Awan ka yung pards. Imbag man ta di na kaong ongtan ni Nana Norma. Anya saan? Kat no inaldaw to pa'y asirmunan na. Ha? Anya nga iti mabalin na. Urnong kuno tigat-gatang ko iti arak. Kasano no maibos ti kwartan, pards? Baka muditan pare. Kan may sa... Arak lang ti solusyon. Tap na malipatak ti parikot ko. Pare Gilbert. Wah pare. Saan man kiti aday ti pagsaritan ta. Ti importante ita. Ket adda inuman. Ken adda na imas apulutan ta. Naimbag nga oras mo, Mari Norma. Nay, si kamot gayam pare Erneng. Nakapasya ka. Ay, adda ka din ni Gilbert. Ay na, nakaturog pa ilaang pare. Kat no parbaangunan iti simangpad. Apay ka day. Anya ti kasapulam kan ko na pare Erneng. Adda nga min kagagatang ko, Adjip Maray. Ni Gilbert kumati pangital ka. Isuti kayat ko amang imanihaw. Ay na, nagsaya at no kasta pare. Amom no siya klaang ti masuro. Kayat ko launay nga agtrabaho kumamanan ni Gilbert. Manipod nga min idinatay ti asawa ken anak na. Naawanan metten iti ganas nga agtrabaho.
Nabaybayan na ti trabaho na, aging nga inikat da. Ay, kastaya maray. Wan pare, tilaangan pa naging inom na iti arak, tas asikaswan na. Ay, sayang nga rin ano kasta maray. Sapay isuti kaya't ko apang italkan iti jeep kao. Amok kami na nasingpet kan mapagtalkan ang taon ni Gilbert. Masaya nga nakbat nga road, pare. Ay, jak amuno kasano nga isublik ti sigud a kababalin na. Ti sigud a kinaragsak na. Panagkunak ket jak met agkurkurang iti pamagbagaken kwa na. Kasula mo sa dudak nga gawin ha. Anya nga tanong. Iturog iti masungat awiting sida. Sigurado masinga kamanan ni nanang iti pandat. Turog na agawid ang ita. Ang damot ngamin susik. Agam na pa nga ururayan na pala di isasambat ka. Makamulitan. Iturog ko dito yan. Apa gusto. Ada karton na. Isunti apap-wap pagindakap. Alexis, malamila po na. Adda nga minggurigor mo, Jeremy, dito. Kung ato'y si Kanti Manulas Adaw dito bingit ante kariton. Imbaglaang amang papudot ka. Ayan nga tanang iti dadakal dagiti ang ubing. Sige, ate, malamila. Sana balik. Sa magmamanulangan nga oras. Ano kasta? Lumawagan. Makagatang ako. Ada sakit ti kabsat na. Dinasakit asidik man na. Basang! Andang iti dadakal yo. Kuha, tata. Abay nga, adita kay kariton namat maturog. Awan nga minan dagiti dadakal mi. Ulila kamin adamang tata. Pangaasi ho. Sanda kami kumapaikatan dito eh. Tapno makaturog ana saya at tikabsat ko. At nangamin gorigor na. Ako basa. Sumurot kayo kanya kajay balay. Ijay kayon balay matulog ha. Kentap no makainom iti agas ti kapsat mo. At danin nanang ko ijay. Kat isuti mga sikaso kada kayo. Wen? Di kag ba nagbasa? Saan na ka managdagdagas? Nakainom maglaang. Good morning, Lola Norma. Uncle Gilbert. Day, asapa ka nagring ni Jeremy nga eh. Adapay gurigor na? Awanan, Uncle. Nakaturog pa'y ni ading ko. Bayampay laang amaturo, basang. Tapno mabawi na tipig sana. Mala, umay kan, tagigidan tayon amangan. Maudin jay adim. Huwag nga pweso, Alexis. Hala, tugawan, tamangan tayon. Ante, naimas da ito, tapsilog. Tapa, ken, itlog. Wow! Dita. Nagimasan nga agpaiso, Uncle. Nagbanglo ti angot na. Mala, tamangan kan. Kaduam timangan, wan. Agyaman nak, Uncle. Amoy, itaak laang manin ang makapangan iti kastoy. Di ka agdanag, Alexis, basang. Manipod ita, kanayon kan amakaraman iti kasta. Manipod ngamin idinatay dananang kentatang. Nagkatang-katang kamin iti kalkalsada. Agpalpalimos kami, tapno adda kanan ni. Awan ka niti kabagyan, nagiti dadakkel nyo? Mabalin nyo pagyanan? Awan, Uncle Gilbert. Awan mo't na am mo mi akakabsat dagiti dadakkel ni. Ay, undayam. Agyaman kami unay iti tulong yo kada kami Uncle. Gapo kada kayo.
nagimbag adagos ti gurigor ni Jeremy. Nuawan pag naidan mo, mabalin niya matag na dito'y balay. Tatano, dudua kami lang mat kaninana. Kababain mat kada kayo, Uncle. Awan tirong ba nga pagbayanan nyo, Alexis? Naragsak kami kanina ng amang kadwa kada kayo. Nangruna kanya. Pudno ti ko na ni Uncle mo, Gilbert, apo. Manipod ngamin idinatay ti asawa kan anak na nagbalinan analiday day ti abalay. Isa pa karagsakan mi unay no dito ikayon nga agnaed. Kaya't mo ngay maniho ti kabarbaro a jeep ko kunam Gilbert. Buwan ko ma, Ninong Erning. Ada nga ming karuba na kaibaga, nagbirbiro ka kano iti driver. Kinapudno na, napanak iti balayo iti napanalawas. Si kamot na talaga kaya't ko ang mangimaniho iti dayjay. Ninong? Sigon ka ni Mari Norma, kanayon ka kano ang mapuy-puyatan, kapoy iti panagin inom mo. Nabaybayam pa'y gayam ti trabaho. Iso ngay nikat da ka. Kanina, saan itan? Kasapulak namin una yung tagtrabaho. Lahat sa daita pa nagbaliw mo ah. Ninong, ada nga min duang ubing ita iji balay. Ket sigon ka na ko na. Ulila na ademang, Ninong. Kaya't ko ida tulungan. Tapno maadaan da itinasayat amasakmayan. Ay, napintas da ita plano baro. Malala, sikat, mangimaniho iti kabarbaro a jeep ko. Italakokan ka, Gilbert. May pagabigat mo, Nana Norma. Oh, Franco, si kamot gayam. Nakapasyar ka mat, baraw. Ada kanini pare Gilbert. Ang alawas nga mina, nasan kami nagkit-kita na. Apay, ada ka di sakit na? Awan mat, baraw. Manipod ita, saan mo una yan ang makita kan makainuman ni Gilbert. Gaputa ipaspasada ng tijip ni pare Erning. Lukas na, agtrab-trabaho manan ni pare Gilbert, Nana. Wan, baro. Nagsublin iti sigot ti anak ko. Nagsublin ti kinaragsak na, manipod idinaam-am muna dagiti agkabsat nga Alexis kan Jeremy. Lukas na, intuloy natin ang ampun ka dagiti nga agkabsat. Kahit imanamong kayo mat, Nana. Ay, sus, ala kayo lang iti pakpakanan nyo, Nana. Franco, baro. Ulilan ademang dagiti nga ubing. Panagkunakit saan mo't adakas ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ay na, Nana Norma. Mangtid lang iti konsumisyon dagiti nga ubing iti pagtangan nyo. Ay saan, baro? Kinapudno na. Nagbalin manen anaragsak ti pagtaangan mi. Idisimmang putda dito'y balay. Kati anak ko, nagsublin iti sigod ti gaganay kayan na. Ha? Ammom baraw, panagrek na ket talaga asagot tinamarswa kada kami da Alexis ken Jeremy. Anday ta, nalpastan alininisan ti balay manang. Uwin ading ko, ay na, makabanugmat. Nagpintas akitain ti balay analinis ken na ornos. Nagpipintas dagiti masitas ni Lola Norma, sanaya. Uwin nga rod ading, iso ti sumarunong aramidan ta. Kalpasan amaruutan ta, sibugan tan tumitan. Manang? Sa pala ko ma. Tas anda ta napapanawon dito yung Uncle Gilbert kan Lola Norma niya. Uwin nga rod ading ko. Dakon kaya tag subli iti kalsada nga katang-katang. Iso nga agsingsing patawan. Aggaget na. Parag sakin ta da Uncle ken Lola. Iti kas na. Saan datan apapanawon dito'y balay da.
Manang, kan siyempre, kanayon tangag kararag ka ni Papa Jesus. O, adda kagaya mon, Gilbert, anak ko. Nasapa kamot anagaway. Una nang. Ne, nagadumot ang tiyawit mo. Adto para kada kayo ti may sa asupot na nang. Ni ay. Anya ngay na ito yan ako. Kitaan nyo na nang. Wow! Ay na, nagpintasan adaster na ito, anak ko. Ay na, nagpintas. Agyaman ang anak ko. Awan na nyaman na nanang. Amin tayo, kita ada para kada tayo. Adamat ginatang ko ang t-shirt ko. Da ito yun. Lagi ito'y mat, para kada Alexis kan Jeremy. Talaga anaya si Dagan tiriklam ka dagiti agkabsatan ako. Uwan nga rin nanang. Nagsisingput na ngamin. Kan nagkagaganda. Sanda na rigat ngay patay. Gusto ka, anak. Nangag ko pa'y ngarod ti kararag da iti na minsan. Anya tinangag yun, anak. Kid-kid dawan da iti Diyos. Asapay kumata saan ta ida apapanawon dito'y balay. Uncle Gilbert, kuna ni Lola Norma, adda kami ibagayo kada kami kini Jeremy. Wen, ala, magtugaw kayo. Anya ti bagayo kada kami, Uncle Gilbert. Papanawon da kami ka din, Uncle. Saan ko ma, Uncle? Naragsak kami ngaminan dito'y. Kan, nasursuro da kayo nga ipatag ka ni Lola Norma. Saan min ang kaya tagsubling agkatang-katang iti kalsada, Uncle? Gapo kada kayo. Nadaan kami manan iti baro a pamilya. Uncle Gilbert, saan da kami kuman apapanawon? Uray da kami amin ng tagtrabaho dito balayo. Okay lang. Basta saan da kami kumaapapanawon. Kanayon kami ngagbalin na natulnog kada kayo ka ni Lola. Agsingsingpot kan aggagagat kami, Uncle. Bayanda kami kumamang kadwa kada kayo. Awan mo timbagak apapanawan kayo dito'y balay kahit. Ha? Kaya't kayo makasanita. Gaputa kaya't kung ngay baga. Ngayon ton bigat matlang. Kuyugan kayo amapan agin rol. Ha? Agpaiso, Uncle Gilbert? Putno ka di, Uncle? Wen. Iso, di kayo nagliday, Wen. Agyaman kami unay, Uncle Gilbert. Thank you, Uncle. Amuyo. Manipod dimtang kayo itibiyag mi kaninanang. Nagbalinak mo tayo na naragsak. Da kayo magkamsatin ng kumpleto manan itibiyag ko. Ikarik. Igayid ko dagsapol para iti panagadalyo. Ikarik, Uncle Gilbert. Agadal kami anasaya at kiniading ko. Kat saan kayon tong agbabawi iti panang tulong yo kada kami. Promise, Uncle Gilbert. Ipatagda kayo. Kasi iti panang ipatagyumat kada kami ngagkabsat. Agadal kami anaimbag. Tapno makasubad kami kada kayo. Aywanan da kayon to. Ita, agpadadan nga adda na talged at trabaho na. Kinapudno na kayat dakpayan a pagsardangan iti panagman manehok. Isuda kanon ti makaammo kadag iti paggastusan mi kaninanang. Ngam kinunak nga agurnong dakit di para iti buklandan to a pamilya. Ngamin napigsaak paymet nga agbirok para iti kasapulan mi kaninanang. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Gilbert. Ken ka pagayam, Gilbert. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag. Ngam amin abanag ket adarason no apay a mapasamak. Napukaw mo man dagiti aginam, ngam inpaayan da kayo met iti dua nga ubing,
nga isu ita ti makagapo ti ragsak ken baligi ti biag mo. Alakas tan pagayam Gilbert, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.